Adap birta kelang rapet arat do-an aphan semi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Chinthong Rongjangphong Sersilu aklam along APHLC party atum pen kangdang amei kangni pon. Phuloni Revenue Circle keparlo pon Uttar Borbil along Ganesh Teron alongle keche aso arideng pen kechepalong thuji aphan sai kedeng pon. Ingdeng thomkep so Karbi Dumihi ningkan isi arong aje pangcheng pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. MLA khili keningje bokbom ajok pensi rat atum me isi party pen chodunsi kaprek a-party along chingbedun dobom tanglo. Laso along Karbi Anglong pen opposition party kangdang muchot patangte APHLC atum henlo. APHLC party atum pen semi labangso MLA kilik along chepahaidunji aphansi non lom chesik chedang pon bomlo. Lapuson thakthaksi kedamtang Jangmi niphai ingkoi ra throk arni semi Nijang Karbi Anglong Chinthong MAC constituency keparlo pon angkang Rongjangphong Sersilu aklam along semi APHLC kangdang amei ingni pon. Chinthong APHLC amaiphu Longkhiram Teron pen chepahemphu pon amei along aluhi aman pen APHLC tiripi amaiphu IAS retired J Kathar, Organizing Secretary Khursing Timung, Samson Teron atum pen chenglok APHLC kangdang amei along semi BJP pen don throksikep ra isi lapen Congress pen edon pangrumpet pen don throkkep ra hini atum methang methang a-party pen chodunsi APHLC along chepokdun thu. Pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Tribal unity long live. Long live, long live. J I Kathar long live, long live. Pihai nang, pihai nang. APHLC pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. APHLC long live. Long live, long live, long live. Sixth Schedule pangtang. Hemprek longti. J I Kathar pihai nang ma? Pihai nang, pihai nang. J I Kathar pihai nang ma? Pihai nang, pihai nang. BJP a-party labang ke rat atum aphan pamanghu lapen ke chongthui chobai a-party. Lasi BJP along dodunji pangte rat atum aphan chongthui chobai thekser nangji. Lapen rat atum aphan jongsi chongthui chobai thekthe le putangte BJP along ke leader amatsi mandun un-e. Lasi BJP a-party pen puthot chodun thusi APHLC a-party alongsi puthot chepokdun thulo pusi Sarim Teron pen pachini pon. So lam abang ning kangsamse alamthe ke lapulo. Neli ahok lo kedamtang abang ke MP election aphrang neli BJP chepa-okdunlo. Alanglitum kaningje halaso ahut kaningje abang ke khei lapen longri apharman klemji pulote ruling along nangji. Ruling alongsi dolo pulote nang khei apharman le klemji seta unpo. Halabangso alam ningje pensi neli sitame dunlo. Mane ko-an ahok ma alam ateng pen latum klem ma klem klem ma pu neli hadak langdunlo. Amat haladak abang ke khei longri apharman keklem un ke aphi alam lo. Haladak ke Hemprek kehang lapen ilitum alongri itum akhei aphan chepejok-ik ke aphi alam lo. Alangtum aphan kapehaidun vek, kachoklemdun vek a-leaders atum aphan anta alanglitum haladak ke kachinek saidi. Inghon thekthe, a-contract pipo jatpo, anke a-bill pipe ningkan pho ningkan throk pending po mu pipo atire pache-ot krai lapusonsi alanglitum aphan de kivi. Lasi ilitum akhei aphan kapejokji ke heloving alam. Alanglitum party angbong an sitame chinghon thekthe haladak. Lasi neli thek-olo haladak ke dunji pulote chobei thekpik nangji haladak ke. Chobei theksok nangji, election apor seta kali ke la kagos bonaipo, ronpo, mo election jolote konat ne laso apor abang ke a-form nangjuma nopo juma konat ne lo ke varji lason haladak ke. Lasi lahai langlo, emethang akhei aphan kachingjinso dokok. Athema ili ke lason ke thekthedet, ili khei sentiment kedo atum ke thekthedet lason lasi. Emethang akhei aphan chingjinso do amatsi laso party along dobom pulote mo emethang asomar lapen emethang amat seta e-ot dur heno dari. Lapotsi kai la khei longri apharman karjap thip asong ke APHLC lo, APHLC pen kaprek ke avedetlo, non amat ke pusi chedam thu nangpo pu mathasi neli sitame chevang thulo, kai party thot chevanglo lapen pini neli rat angno si ningjelo, thirthip pensi neli klempo dampo dopo. Nang dam do-olang, APHLC along kevang ilang dopik lang neliphan nangdampo mo netum ta vangpo. Lapen CM amethang amat seta aning achethe avelo. Athema leaders aphan ta aning chethethelo, rat aphan ta aning chethethelo. Athe alangli ahin pen kepu abang ke athak ke BJP nangchekrongpo, arlo abang ke BJP chekrongse. Hadak ke vote abang APHLC nangsi dampo, ili bai thekthelo non ke pusi bangsi CM aphan ta ningjelo lasi. BJP aphan ning achetheji akam ave. lake kachobei lo pu pen neli pulo ke BJP along kachobei thektik ning pulo mati. Kachobei long long ningjepo. Ante doma ave mame non kedamtang sitame neli hapu damji office ta dak APHLC ke vote bat bom ken. Nearest lo kehaiji aphan. Mane 1300 ne ko-an ne 1200 ne something lasonsi puchot lo. Ante non ke ave pute alanglitum kachobei bi pulote lake angthek abangsi peklang nangkok. Non ke angthek hapu ke klang-et lo ke ante APHLC arni prak. Lahen lasi kachobei alam thekpik ne hapu ke dodun thek. La thekthe atum ke cheplang ande lo dak. Chinthong MAC constituency angkang along pen kedamtang kilik apor ahut APHLC candidate pen karjap tun Sarim Teron sitame puthot APHLC along chevang thu-etlo. Lasi Chinthong havar along abangke APHLC party si haivekpo pusi APHLC tiripi amaiphu retired IAS J I Kathar pen ningjepon. BJP along pen family poriyal 72 ilitum APHLC along nangjoin un thudet, Congress inut do, anpar ke BJP isi lo. 71 ke BJP lo. Lapen ke aphrang ilitum along CC committee a president lo alangli, Sarim Teron akehai. Alangli ta BJP along ke kachomat kedor lo pulo, ladak ke thang kapachobei saise titi pu. Kapachobei saise titi pu alangli methang masi pini ningjelo. Lasi alangli itum APHLC along nangchevoidun thu-etlo, nangcheroidun thu-etlo. Lapen non ke APHLC ke Chinthong thu ke matha nangnelo, lake haivekpo ke theklonglo. Kachini ke halatum BJP anchot lo pupu ke hedi. Hala Bongo Sena, Bihar Sena atum aphanta choi hom thorong pa jing choi krei titi arakom ahut pen pusi arjulong. Lapen ha Nilip anatthu pen nat nini pen monit BJP thakthak si vanpo, dak nangpeklangpo titi tanglo. Amatsi ajahak atum ke la abatai batai along along phutu pachikupdun thu-ong amat kaselet thulo pu anlo pu. La BJP atum ma chomatha. Hadak ke itum APHLC amonit kedundelo lake theklong. Kedunde ongsi komatne a limestone, komatne a stone quarry pi neta kangkir pi kadokave ta keklemlo pi APHLC atum amat non. Seta iko, seta halatum glass corner aphan ke ingkir haihe. Lapen hala kopoi bhandar, Hanuman Bhandar aphan ingkir haihe. Lapen ke hala Bongo Sena Bangladesh pen kevang 1,60,000 Hindu Bangladesh atum pu NRC along amen kave atum. NRC along amen ave pulote lake India aso kalilo. Halatum aphanta plung haihe. Karbi atum aphanta kiplung hai ke. Eviction ke Karbi atum aphanta klem lapen Garo atum aphanta klem. La Naga atum aphanta klem. Boro atum aphanta klem. Eviction abang ke. Seta Bongo Sena, Bihar Sena atum aphan ke lake ari chekop dop daplo itum a CM thu ke hadi klem herlo kaphere lapu ye. Karbi Anglong angkang along pen sepingli akhei ke-ongnei le putangte Uttar Borbil henlo. Lahai kebi kecheso atum ke kechengsi angkon abangke malomso aphan sai chotkeji aphan longle chohangponpo. Aphi an abangke kethirthipji aphansi alanglitum pen bor-iponsi longle ta cheraidet ikti puta penang an ke alam hi sitame klanglo. Lasonsi Phuloni Revenue Circle kepar apot Uttar Borbil alongsi inut Ganesh Teron asarbura atum alongle chiri pho su chechet amus sitame inut kecheso abang malomso aphan sai chotkeji aphan chohangponlo. Bonsitame lapu anat Ganesh Teron asarbura abang keso chelongloksi arong chevaijuilo. Lapen lapu anat labangso kecheso sitame labangso longle along kecheraidetji aphan bor-iponsi hem kethirthip hem anta chikimponlo. Bonta lapu anat Ganesh Teron abang sitame lahai kecheso atum aphan labangso longle pen kachetrekji aphan batai batai pachinilo. Ganesh Teron pen lahai kecheso atum aphan batai batai pachinidet puvoiphit sitame lapu anat lahai kecheso atum along ke kachetrekji kalisi labangke alanglitum longle pusi chiputhiplo. Lapen Karbi Nokbe Hamphang Asong, KATSSA, KSYC lapen ke KSA atum pen Phuloni Revenue Circle along kedo Mondol SK atum cherap chetudun pensi kedamtang Jangmi niphai 26 arni Uttar Borbil Ganesh Teron alongle along longle along kipun dam asai dengponlo. Labangso asai kedengpon elomso vet sitame tebok terai kebi kecheso atum suri suri arat atum sitame todun paklo. Lapen raikom saikhi atum sitame adim aklong an palidunlo. Bonsitame aron ateng pen keklem ajok pensi, bonsitame aron ateng pen keklempon ajok pensi thang suluk sudak sitame avedetlo. Labangso longle along pen kecheso arideng pen pajokponvekji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council pen chenglok Land and Revenue Department lapen ke lapen Karbi Anglong arat do-an sitame nangcherap chetudunvek tha pusi Ganesh Teron pen choningri pon. Lasi neli hemsarbura ta sot keso amat he. Amat sot man neli keso amat, hemsarbura keso amat. So det aphi amat hemsarbura chevojuilo, aphi amat neli longle chelang damlo. Sa hima abangke ronson ma poma latum abang sudi kilo keche bi so atum he. Aho pen nangli longle ke chiru ko-an do? 5 bigha 2 kotha lo sa do. Dak he. Dak kisiman dak ridak do atum do. Lasi mondol atum aphan hanglo. Lapen bad baki la Karbi Anglong arat atum neliphan social media along kipi ateng pen neliphan nangcherap chetu pala atum aphan chorolo, lapen kurvangthu pajirlo. Lasi ansose laso pirthe along ma, Auto Borbil area along abangke lason a Karbi atum alongle dopik la. Ilitum Karbi atum ke thekthe ke lu-o amat he. Kisiman la sarbura ahut adin amat non lasi ove kimi atum abang thur nangpo, lasi bad baki ko-an ma longle do atum, methang methang longle do atum vang nangpo, lapen circle office damsi, laso boswa demarcation kurisi methang cherai kom nangpo. Lalo pote methang det alongri cherai longpo. Nangli men ke? Neli men Ganesh Teron. Laso area alongle ko-an abigha dolo nangli longle? 5 bigha 2 kotha arlo sa do. Lapen la nangli longle area along isi ladak office ta do, lake kopi office lo? Laso office abang neli non puthak thelang, hadak hem kintan ma he. Kesar hodin ma lasi non kagos kotro non office aphan arjupo, lasi kopi adi ma labang chinine la. Tanda neli alongle alongsi dolo he. Amep alongsi do pusi non pu department atumsi pulo. Nangli longle along koposonsi la keche kebe atum kacherailo la, alanglitum aphan list tong kipi ma, mate? List kali aphrang sarbura hodin abang latum abang, latum nane Bangladesh kali, Calcutta pensi abang. Calcutta pensi abang ma latum abang ako kheti klem ma latum padokok bojar he. Latum dothai bedan lo. Komat longle kheti klem ma latum dak dokok. Nangli kachini ateng bre ningkan ko-an bak do? 20 bosor bak dopo latum. Ante pini ke nelitum even pulo la department ala land and revenue department along semi la land demarcation ai hui do. Non abang ke la pun-et jaden pen nangliphan si nanghodai vet lo ma mate koson lo? Oh, man non ko man non ke pura hodai-et kali la, non si kun bom la tang-ik la. Non ahokpet abang ke klardak pen nangtum aphan pachini thek la. Mo tang-et pensi nangtum aphan ko social media through di pen nangtum aphan pachini thek. Te non nangli longle along kedobom atum, akengsang aso atum aphan nangli pisi pu ba? Dak dobom. Latum abang ke dobom mane la neli longle ko-an ma do abang ke neli chedovetpo. Alangtum jongsi ridak do pote lake mo department atum si ingsai phe. Neli abang ke non abang ke neli abang ke puthekdetlo. Department man pulo longle abang di nang nangtek si pulo neli. Nojupi pensi. Namang latum klembomlo department atum. Non abang ke klardak pen nangthan thekthelang. Ko-an tong do, doni alongle abang. Amo abang punlo doma. Pen KSYC asong, lapen Nokbe, lapen KYA, lapen nelitum KATSSA hamphang asong. Song chelangsi, song ane pathethe pen kecheng ahut nanghumri vanglo. Lasi aphrangsi, nelitum la hamphang asong do-an pen kachingrum lake Karbi pu aphansi chingrumlo. Lasi labangso aputhak abang ke pini nelitum kaningje kangtung ke Karbi Anglong. Karbi Anglong arat aphansi choningri kangtung lapen choro kangtung lapen nelitum song atum thurpak pen le labangso alongle phelang ke kepachilonglo pu abang ke nelitum labang le kipudamji ninghang kali. Pi apot ma le putangte labang ke Karbi Anglong ning isi, ingthin isi, labangso alongle phelang chelong nangji pu labangso kachoningri lake Karbi atum aning isi kedo pen ajoksi pini Teron hem alongle abang ke ilitum la circle officer atum pen pini ke la land map lo, ba pun lo, la demarcation nangkorilo. Lasi labangso aron ateng pen kelongji aphan alanglitum ingsaipo, labangso aphi lote alangliphan, ahemphu aphan puthot labangso alongle kahodaiji aphansi chesiklo. Lasi laso aputhak lo pote kadokave nelitum det kachesong le kelong lapu kalidetlo. So Karbi Jutang Jubat Chingthur Asong atum pen chepatirpi ponsi Karlitang Horen Terang aklam along Dokmoka Jaljali Terang arong along ingdeng 30 So Karbi Dhumi Kekan ningkan 1 rong aje pangcheng pon. Lasonsi kechengsi arni porphai 2 apor malom pen reception committee atum aphan delegates, artist lapen ke judge atum aphan kedeng asai deng ponlo. Lapen porphai 3 apor malom pen ke Horen Terang arong asar Ritesh ahin pensi donri ingpu pon thulo. Lapen ke reception committee along bidisar Jiten Tokbi ahin pensi cultural hall semi ingpu pon thulo. Reception Committee akonchunbang Sajes Teron ahin pensi delegates akim sitame ingpuponlo. Lapen ke, lapen solangdo Karbi arat lapen ke tebok terai arat kedo-an sitame Dhumi Rong Aje along nangkelangdun pen alir achamni pidunji aphansi Reception Committee atum pen choningri pon. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. Labangke ningkan 30 keplenglo. Laso aphrang 1972 aningkan si kedo chenglo Domahi aprogram. Halaso ahut abangke President labangke John L Ronghang si kedo. Anke Secretary abangke Khedon Kro alangli si kedo. Alanglitum Pup Dikharu pu adim si kepado chenglo. Laso aphi asap kangton dokoklo. Anke la 1999 pen ako chengthulo. Lasi penang an abangke 30 angdeng an lelo. Lalo Domahi nge penang abangke kopai keme pusi pu nangkokpo. Dak nelitum Dokmoka pu adim Jaljuri arong. Daksi penang abangke kepathir ponlo, All Karbi Anglong aprogram lo. Lasi non la kevangji delegates atum aphanta ahirjume kehang ponpilo. Jate jan alanglitum ta mesen pen dak chipatedun long. Lapen kedo kethak seta nelitum langpon pamelo. Aru nelitum reception committee hoi nelitum langpon pameji. La-an sose mesen pen alanglitum pen, alanglitum seta chipatedun pen ajat pen alanglitum ta arong abong pen dak pen damlongji pusi mathaponlo. Anong-e seta alanglitum longponji pusi mathaponlo. La Domahi pu aprogram. Laso aprogram abangke bang bang akhei atum pu seta la spring season lo pupu he, kopi pu mane Bokhonto. Bokhonto apor pu. Bang bang akhei pu seta la pini kheti bati klemdet aphi, rit kinong pini pina lahai klemdet aphi, arong abong pu laso asystem bang bang akhei atum ta do. Lasi Bihu pu seta dolo, bang bang akhei pu seta ason dodo. Lasi ili Karbi atum pu seta la Domahi pu laso aprogram abangke la hidi akam pini pina lahai chundet aphi, aning karong pini pina lahai pensi laso aprogram abangke padopon. Lasi laso aprogram along abangke la emenang pinding sumpot lo, lapen alam alun lo, lapen chipate pini pina lahai dopon. Lasi lahai abangke kenangsot pi apot ma ilitum pirthe along do-i pulote ba kedoji aphan, kedonei aphan abangke ilitum apor pen apor abangke itum aning arong pini pina ta lahai ta chipipon nangkok. Ansi pirthe along ke monit atum kesuli atum thek. Lasi neli alamthe abang la-an arji pading o-el depo. Lasi alam abang lahelo dak nithom apharman si dak laso Domahi aprogram kepadopon. Lasi kadokave arat atum aphanta tebok tarai, kadokave arat atum aphanta choningrilo je nanglitum seta dak vang pen aning arong pini pina lahai nangchipidun longpo, la nalangdun noi, nangchinidun noi, koson son ma laso program abang keklempon. Pu-an cholo neli ahin pen. Pini adap abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Lasi morning sam birta le puthot chetong pon thulenang, kardom.